Kenapa ngorok makin parah saat musim hujan? Soalnya pas musim hujan itu udara jadi lebih lembab dan dingin. Udara lembab ini bikin hidung lebih banyak produksi lendir. Akibatnya hidung jadi tersumbat oleh lendir ini. Makanya saluran nafasnya jadi lebih sempit dan keluarlah suara ngorok pas tidur. Santai aja bun, ada madu Flybe yang siap bantu melegakan tenggorokan sehingga ngorok pun mereda. Madu Flybe diracik khusus dari herbal pilihan yang aman diminum dari anak usia 3 tahun sampai orang dewasa juga. Rasanya yang manis bikin anak suka, jadi nggak perlu deh drama tantrum. Apalagi madu Flybe sudah bersertifikat BPOM, jadi lebih bikin bunda tenang kan? Bunda tertarik buat coba? Yuk pesan madu Flybe sekarang!